sympatycznych rozmówców do tego, żeby Państwo też dostarczyli nieco rozrywki, nieco atrakcji. Panie Piotrze, to bardzo proszę o jakieś pytanko związane z Pana autem. Może niezbyt trudne, żebyśmy tak przez 25 minut nie walczyli jak w przypadku czechosłowackiej Jawy, gdzie było pytanie o pojemność silnika. Iga, nie możesz brać udziału, ponieważ jesteś związana tutaj rodzinnie z tatą, także zapraszam wszystkich, którzy chcieliby się sprawdzić, jeżeli chodzi o swoją motoryzacyjną wiedzę, chociaż nie wiem, może Pan Piotr wymyśli niemotoryzacyjne pytanie. Panie Piotrze, mamy coś? W momencie, kiedy bawiliśmy się w zgadywanie pojemności silnika samochodu Jawa, pomyślałem sobie, że również zainteresuje Państwa historią powstania tego samochodu. I moje pytanie miało właśnie na celu zdobycie tej informacji, co było pierwowzorem dla tego samochodu, ale już to powiedziałem. Więc mogę jedynie nawiązać do agonomocy silnika, mogę nawiązać też do podkreślając, że ten samochód jest z 1963 roku. I w takim razie pytanie może być, do kiedy ten samochód w tej wersji garbatej babci był produkowany? No i świetnie. Do kiedy w takim razie ten samochód w wersji garbatej był produkowany? Tak zacytuję dokładnie pytanie Pana Piotra. Słyszę odpowiedź? Tutaj usłyszałem 66, tak? No nie do końca, 68. Nie, tu Pan Piotr mi na ucho tutaj dyskretnie podpowiedział, ale tutaj obaj panowie byli blisko, 70, tu już Pan troszeczkę dalej. 67, nie, 69, nie. 65, usłyszałem? Proszę to jeszcze powtórzyć do mikrofonu, jeżeli ma Pan cywilną odwagę. 1965. Panie Piotrze, daję głos jury. Jeszcze niestety nie. To źle Pana usłyszałem w takim razie. Jeszcze raz proszę mi szepnąć na ucho. No dobra. No to walczymy dalej. To ja nie wiem, czy kogoś tutaj nie spłoszyłem, bo wydawało mi się, że usłyszałem Pan Piotr Czuwa. Chwała za to. 64. 1964. Oddaję głos jury. Tak, zgadza się. Gratuluję w takim razie serdecznie. I teraz tak, dla Pana nagroda, dla Pana Piotra również, że tutaj nam poświęcił czas i troszeczkę gardła przy okazji. Za moment, no mam nadzieję, że jeszcze Pan Piotr pozwoli nam przez kilkanaście minut tą Warszawą się pocieszyć, wróci na miejsce, no, a później pożegnamy go. Tutaj proszę, młody kierowca coś tutaj chyba potrzebuje jakiejś wskazówki, jak to sprzęgło tam docisnąć do końca, ewentualnie jak jedynkę wrzucić. Dobrze, to my sobie teraz zagramy. Zapraszam tutaj kogo? Kogo zapraszam? Patryka zapraszam tutaj do naszych hostes, Pana Piotra również coś tam sympatycznego za moment. Sympatycznego zaraz coś tam wybiorą. No i co? I teraz może sobie przez chwilkę znów zagramy, a za moment wrócimy tutaj do prezentacji naszych aut, do przybliżania ich barwnej historii. No i mogę obiecać, że to jeszcze nie ostatnie dziś emocje konkursowe, nie ostatnie nagrody dla Państwa. Do naszej zabawy wrócimy już za kilka minut.